Nhialic dït, yen ke tueŋ, acï ba Nhialic gam, bäny cä bɛ̈n. Kɛn kɔc juëc, ke ka bäny bɛ̈n. Acie bäny yen kɔc gäm, ku jɔl kɔc lip. Alama cam tënë, në raan ë kɔc alama ke cïn kɔc. Kɔc aye kɔc lɛ̈k ku ye piŋ, ku jɔl bäny bɛ̈n bɛ̈n bei. Ku ke wɛ̈t kɔc ëbɛ̈n. Na nɛn kɔc teer mama, ka kï ku lɛ̈k ke. Kï ku luel yak la teer, ba ke wok ka ciëër. Kɔn ma cak kï welcome raan piny, pande piny, ba cï liu bɛ̈n piny, yïn ca ke ca ke. Ai. Rin cɛ ca luel wën. Ku wok lɔ̈ŋ, ku jɔl a wɛ̈t Nhialic. Lɛ̈ŋ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït, ya Wädan nhial wën, Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ku man nhial duöör. Cuk yen athiɛɛidu, ku cuk yen pial guɔ̈p, ke jɔ lëu kɔc Bɛ̈nydït na wok ku nyin. Cɔk jɔ lëu piny ku yïn ku leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Jɔkë Mabiöör yïn ca leec wään bï abut col ke lueel en ëmɛn raan cï bɛ̈i bɛ̈i lueel ŋic. Okay. Wä lueel ka ŋiɛc. Amɛn, bul Gabriel, col acï lɛ̈ɛ̈n. So, man ka mun kuɔ̈r yic, luɔi ke thok yen. Ka cï ke kueen wën yic ke rou, ke ban cï tueŋ awën ke dït diɛɛr ke David, rɔt looi cï dït na ye ket wën ke dït ket. Dït 21, 25, cök 1-5. Lakin cie tueŋ, ee buk jɔt bɛ̈t cök 1-5. Ciët rɔt Mathayo ke tem cök 25-34. Kë ban jam thïn bɛ̈n nhiäk duöörë, ee buk Mathayo, wään ka ŋuɔt ke jam ke kedhie. Mathayo ke tem cök 25-34. Kë bï wo jam thïn bɛ̈n nhiäk ke buk lɛɛr piny, ye Nhialic lueel, yak cieŋ ye kɔn kɔɔr, ku la jɔŋ. Ka kedhie, yak cieŋ ye kɔn kɔɔr, ku la jɔŋ. Ku ka kedhie, abï. Aye thoŋ English ka lueel, "Seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be given to you to those who believe." Yak cieŋ ye kɔn kɔɔr, ku la jɔŋ. Ku ka kedhie, abï. Wɛ̈t cɔl cieŋ de Nhialic, ee riɛl de Nhialic, ee dït de Nhialic, ee bäny de Nhialic, ee nhiam de Nhialic. Aye thoŋ jur kɔ̈k ke ye luel ake tɛ̈ de Nhialic ë pɛ̈i ke yiic. Ënë cɔl human presence, Nhialic ë tɔ̈ kënë pɛ̈i ke. Ku jɔl kɔc ke jɔl ke mac ke rɛ̈ɛ̈r kënë keek. Ee yic thiëëk de Nhialic, në pïïr de raan yic ëbɛ̈n. Cieŋ de Nhialic, bäny de Nhialic, kum de Nhialic, kɔc ke yic. Wɛ̈t cɔl la jiëŋde, wɛ̈t cɔl kingdom, yen ke cieŋ de Nhialic, wɛ̈t cɔl la jiëŋde, ë cɔl righteousness. Ku kɔc ke Nhialic tɔ̈ ë cök. Ku lek jal, tɔ̈ këde pïïr ë gäm, ku ciɛɛŋ ke la tueŋ. Cieŋ la wai wai, cieŋ ë jɔ thiɛɛi, cieŋ ë yuɛɛr ku dɔ̈ɔ̈r. Yen ke luɛl wël ke rou, lan adek yen yak cieŋ de kɔn kɔɔr, ku la jiëŋde. Cieŋ de Nhialic, ku la jiëŋde. Ke wɛ̈t ë cï lueel në buŋ de Mathayo, në cuk ciëër, na ka juëc ke lueel cï Mathayo ke la kɔc. Duökï ye diɛɛr, ë ke kakë, lan bäk cieŋ, bäk cam, bäk dek, yï riëëu ë pïïr, jɔl ya nhial, jɔl a ka juëc ke pïïr la tueŋ. Luel kën ka bï riëëu, ka ŋic tïŋ, ë wɛ̈ɛ̈t de röör, ee Nhialic ye piɛth, cï töŋ de ka piɛth tïŋ. Bï riëëu, ë luel thoŋ dɛ̈t, luel ake bä thɔn. Ye nyuaac, ben dɛ̈t la bɛ̈n bei yekɔ̈u, ben dɛ̈t ben bɛ̈n bei, ake jɔl a yiëk. Ke nɔŋ kë thiin ke tɔ̈ thïn. Luel na ye Nhialic ye wɛ̈t ke röör, ye ke piöth, ye piöth thïn kënë. Ke ye tɔ̈ ye kööl na ye nhiäk ke gɔl liu. Ku na ye raan man cï lɔc, ke bï piöth ëdï. Ye Nhialic wɛ̈t ke röör, ye ke piöth, ye piöth. Ku jɔl ya raan cï cɔɔl, ke bï piöth ëdï. Cï lueel Solomon në guɔ̈pde, në ciɛɛŋde yic ë juëc thiëk, kenë ke juëc ke cïn ke nɔm, ɣɔn cïn ciɛɛŋ Nhialic thïn, cï Nhialic yen bäny bï kɔc ke Itharel mac. Ku lueel ke tök ke kakaar ë yic. Go Nhialic go yiëk yic, kaŋ de diɛt, ben yen mal, ben yen bäny, yen ke juëc kɔ̈k la tueŋ. Ëna cï lueel na de yen, wär duɔ̈n ke nhiaar, ë ka ya ke kɔɔr kedhie, aye ke nyic. Wär duɔ̈n tɔ̈ nhial, ë ka ya ke kɔɔr kedhie, aye ke nyic. Ë buk rin ke la cï ku bï ya riëëu. Man ye wo ye tääu në lɔ̈ŋda yic. Luel Awadɛn tɔ̈ nhial, rinku abuk ya looi dï, abuk ya riëëu. Ku luel wɛ̈t rou, jɔ cieŋdu, jɔ bɔ̈. Ku ye piööcdu jɔ looi në piny nɔm, cï man yen ye looi pan nhial. Ye wo miɔɔc, ye tuɔ̈k, ku ya jam. Ye lɔ̈ŋ, ye wo lɔ̈ŋ. Ee Nhialic yen wo kuc, yïn wo kë kɔɔr ku, ku nyiɛɛi wo në thök kuötë. Ku nhuɔɔm aye dhuɔ̈k Nhialic. Ku cï kë ŋic ëbën piɛth cï rɔt looi, ku jɔ lueel Nhialic yïn cuk leec. Na lɔ dhuɔ̈k Nhialic, ku lɔ nyaai, yïn cï kɛ̈n wën ë Nhialic. Na nɔŋ këpiɛth cï rɔt looi, ka lueel Nhialic, acä leec. Cï lueel ke ŋic cï jiël käŋ wään, ka lɛ̈u wään kënë looi. Cïn ŋic käŋ ke lëu ŋic, acïn ŋic käŋ ke lɛɛr, ŋic käŋ ee Nhialic yen kɔc. Go ye dhuɔ̈k ke nhuɔɔm ë ya këde Nhialic. Na de cïn ke Nhialic ë kɔc cïï, ku la jiëŋde, ke Nhialic ë kɔc yen käŋ ë ka kɔɔr keek. Ku cï wɔɔk në ëköölë, alë bɔ̈ yen käŋ ë keek. Na thiëc raan ëmɛn ë South Sudan thïn, ka kɔɔr ku keek. Ku loi thɔ̈k ke ka kɔɔr ku keek. Ka ke thiëër acal gär ku jël ka kɔɔr ku keek tɛk. Tɔ̈ thïn, yïn mat wala ɣɛn ke käi. Man ë luel wek abï lɔ̈ŋ, ku läŋ ke ka kal bï nɛn töŋ ka thiëc keek. Cï tueŋ, na luel yïn South Sudan läŋ, ka kuëë kë pan bɛ̈n bei number one. Ëdë ke kë cï cam, ka la bɛ̈n bei, abï pïïr la bɛ̈n. Abï pïïr la tɔ̈ ke number two, number three, lakin tɔ̈, ka riɛɛr. Töŋ ka cä dhɔ̈r tënë na ke yen kë kɔɔr ku ë cam. Ye reth. Kë rou, ë pïïr. Cïn kë cä number one, lakin aläŋ ku bɛ̈n ë Nhialic kony wuɔk, ë kë luel ku number one. Yo miɔɔc ye duöt, ya cam. Jam kɔn kek la bɛ̈n. Cï Nhialic cï man, cï diäk. Abuk nɛn käŋ. Ë cɔl diɛɛr, tɔŋ rec. Na ye wok ka tɔ̈ ke raan kuɛth. Ee rek aye ŋiɛc, ee jak ke bɛ̈n ë ka juëc. Ku kuɛth ënɔŋ wɔ, ke rɔt wɔ cï cä tääu yic. Ë cï cä tääu yic, lakin ë cï yen arëk ka cï kuɛth aya, yïn nɛn ka juëc ku. Ku na ye tɔŋ rec aye ŋiɛc, ee ke diɛɛr. Kënë ŋuan, ku nɛn dɔ̈ɔ̈r. Raan nɛn dɔ̈ɔ̈r kënë raan rɛ̈ɛ̈r kënë yen. Raan nɛn dɔ̈ɔ̈r kënë cieŋ. Kënë dhïc ë nyic. Man awën cï nyin Solomon. Nhialic ë cï nyic ku cï ye raan cɔl Solomon. Kënë de cäm cä thɔɔr ku kɔɔr ku. Alam buk ya cieŋ. Alam buk ya cieŋ. Kënë dhorou. Ë bäny. Këde bɛ̈n, aa ye kɔc. Këde dhoŋuan, ee pïïr piɛth, bï nɛ̈k mony piɛth, ku tïŋ piɛth. Aye lɔ̈ŋ, acï bɛ̈n abac wɛ̈t, nyin, bä nɛ̈k tïŋ piɛth, bä nɛ̈k mony piɛth, aye lɔ̈ŋ, yïn Nhialic yen yïn cän ënɔŋ miöör ajuëc, në nyan cï miöör pande, bä kɔn bï thiaak. Bä nɛ̈k mony cï lɔ cäi, bä kɔn bï thiaak. Tiɛɛn Nhialic piny. Yak a piny. Yen ë kɔn Nhialic bï looi dï, bï looi. Nhialic bï looi dï, bï looi. Bï yen tiŋ piɛth. Na ca bɛ̈n a jam tëde kï jam cï thiök ke wek. Ke wek baan, wek waan baai. Raan dɛ cï bɛ̈n luɛɛl, tök thiök baai. Man ja lɔ̈ŋ piɛth ëlë, ku na la baai, le ku jal a yiëk ya diɛɛr, ca diɛɛr kam. Ke yïn cï bɛ̈n lɔ̈ŋ piɛth. Ke yen lɔ̈ŋ, ya yïn lɔ ye mony piɛth. Miɔɔc cïn ë tiŋ piɛth, cän bä nɛŋ nhiam. Këde thiëër, ku kën alëu ya këde diäk, nhiëër ku tɔ̈. Ka cak gɔ̈ɔ̈r ke ka, ke ka cï Bible ke lueel. An adekë yen, yak cieŋ de bän kɔɔr, ku la cieŋ ye. Ku ka ke dhie, awe ya yïn, ka ke dhie. Cï raan jai ke ka. Cï raan jai ka. Lakin aca Nhialic tɔ̈ tueŋ, alëu yïn yïn ke ka. Ee Nhialic dï. Ku cï Nhialic cïn loi dï, në tɔ̈ tueŋ, ke yïn ke ka. Na ca Nhialic tɔ̈ tueŋ, aloi yïn Solomon. Solomon acïn mïcïla kë bï jam. Solomon acïn mïcïla tuany. Solomon acïn mïcïla käŋ. Yen ë nɔŋ dɔ̈ɔ̈r, ë nɔŋ nyïc, ë nɔŋ alɛth, ë nɔŋ diäär, ë nɔŋ mïth, ë nɔŋ ka juëc kɔ̈k, cän ŋö cï cieŋ Nhialic ku la cieŋ de, ë juëc kɔ̈k. Ë ke dhöl cï ŋic, ku wok ka Nhialic jai. Athiökë, wek kɔc bɛ̈n bɛ̈n tënë, cän ku tääu pïïrda yic. Yeŋö ye kë ku kɔɔr arëët, ë wän cieŋ Nhialic? Aka tɔ̈ thïn ke ŋö ye ku kɔɔr arëët cieŋ Nhialic? Ka yï, ka kɔ̈k man aja luaak, wɛ̈t ë pïïr, wɛ̈t ë bï lɔ kuöc, bï nɛ̈k tɔ̈, bï lɔ kuöc, bï cie thou, acï kɔc kuöc thɛɛr acï thou. Kɔc acï kuɛth thɛɛr acï thou. Man, cïn raan ye lëu. Atɔ̈ wek luaar thïn ku bɛ̈n nɔm thiëëk nɔm Nhialic, wën ŋɛn ŋic ënë kä. Ku ye raan wek ka yen 10,000 dollars. Adek ayɔn nhial wek cï thiëëk. Na ye miäk kööl ka luel ka lik, akɔɔr 20. Miäk tï, akɔɔr 100. Akɔɔr riɛth kën. Yïn tïŋ cök acak ɛn, akɔɔr diɛ̈n. Yïn ɣön acï bɛ piath abï lɔ baai. Ɛn abä dhiɔp thïn ë ka kɔɔr. Raan acie kuɛth. Cïn kuɛth, ë piööny Nhialic gam. Ë cɔl contentment. Kë ye lëu, ë kë ca gam. Ca gam ë kë ye lëu. Ku na de piɔ̈u, acïn lëu. Na yï cɔk yen ë bï bɛ̈n ŋö kë cï lëu. Ka cï Solomon cï lueel thɔnde. Acïn ye yen yï, yïn ë diëër, 4700 wife. Ku jɔl ya diäär kɔ̈k yï cɔl mɛ̈th, ke ke buɔt ke diäär mɛ̈th, ai mɛ̈th abac ka cï ka cï diäär. Ye ke bɛ ŋic rin ke, rin ke. 700, awär, ke cï lual. Ba rin ke tïŋ ŋic, tïŋ ŋic ë namba kam bä dol ë wai. Ë piɛn raan, acïn kë tɔ̈ thïn. Bac. Ke Nhialic tui. Nhialic ë ka piny. Nhialic ë ka lëu. Nhialic ë ka dït. Material, kɔɔr bï keek, a wɛ̈ɛ̈i wok në Nhialic. Ku dït dït ya, wëi nyin ë piny nɔm, ka keek wok në Nhialic, ku na nyin thiäk kenë Nhialic, ka thiëëk. Na jɔl a paan akïm, ye kɔc kony, bïk yök ke pïïr, në bï yen diktor acï kɔc jɔ pïïr athɛɛr, aa kɔc jɔ yök ke pïïr. Na cï ye nïïm bï kɔc jɔ yök ke pïïr, wala Nhialic ye yïn. Na cï ye nïïm dɛ̈t bï kɔc jɔ tëk adir ë nhial, ba tiɛɛr ba lor, ka leec wɔ Nhialic. Na cï ye nïïm dɛ̈t bï wɔ ka jɔ cath piny nɔm, tɛ̈n buk dɔc la tëde wɔ thïn ë riɛth, ku buk ke cath wɔ thök. Wala Nhialic. Jɔl a ka juëc kɔ̈k. Ka ka yen ke Nhialic leec, ku cïn ke yen wɔ. Ka cï Nhialic wär, acï lëu ben ke Nhialic wään. Na cï miɔɔc ë bäny, ku cï nɔm mär, ke bï yen tïc. Ke Nhialic piny. Na cï miɔɔc ë bäny, ku cï nɔm mär, ke bï yen tïc. Yïn bï lɔ, yïn bï lɔ. Yïn bï lɔ, yïn bï lɔ. Kɔc wään cak wään, abä bï bɛ̈n yök. Anëŋ thaa yen wɛ̈i thok, acï cä lueel cï thok, cï lɔ thok baai. Or baai ye bɛ̈n thok, ku kɔ̈k wä bɛ̈n bɛ̈n, acï Nhialic wär, Nhialic la dït. Nhialic lɛ̈k wɔ na dëŋ cieŋda, ku ya kɔɔr ku lɔ cieŋde, ku käŋ ke bï a ku yen wɔ, ku wän käŋ ke bï ë lɔ, ku nɛn pïïr athɛɛr, man cï Kërtho cïn wɔ cɔɔl. Yen ka cuk piŋ wën ë bum de nyuɔ̈th, luel bum de nyuɔ̈th, na dëkë yen akën adɔk ke dhɔ̈u cï ke kuec, malaika ke bɛ̈n. Jɔl bɛ̈n ku jɔl määr këde, ku lëk kɔc Nhialic, kɔŋ de nɔm bï bɛ̈n bï kööl thiëëk. Na dëkë yen Bɛ̈nydït bï bɛ̈n ku määr ëde, ku bï kɔc gam bï cɔɔl bï dhuk ciëën ënɔŋ yic. Ku cï ŋot ke piŋ ku yɛn, kum cie ke David awën, na dëkë yen bï bɔɔr ku dhou bï. Luel kɔc röt gɛɛi de Yakoba, luel ka cie röt dhiau, ku cie woi. Ë dhiac athɛɛr, cï man tɔ̈ cï bɛ la dɔ, wek ka ɣɔn tɔ̈ cï thiëc ya. Yen ë yök bï tɔ̈, ku ka bï bɛ tɔ̈, ku kɔ̈k ku ka bï lɛ bɛ̈n, ku ka bï nyuɔ̈th bï lëk ëtɔ̈. Jebel Kudus, ku jɔ Jebel Lemun, ku Jebel kɔ̈k atɔ̈. Wën ye raan ka gɛi Nhialic, ke cï röt guöör. Acie rɔt ɣööc, ke jɔc athɛɛr. Aluel ë juëc cïn Jerusalem riɛl piny ë kököl dïït ke. Yen ke cuɔɔk, ye Nhialic ben kɔc ye gam, ayek riɛl piny, ayek piɔ̈n në ëmɛn, ku cä thɛɛr ɣɔn. Ye Nhialic tïŋ. Nhialic bɔ̈ gel, abï riɛl piny. Abï wo luöny bei, ë kek ke wën liu yiic. Wo luöny bei, wo bɛ̈n kɛ̈k. Raan abï bɛ yuai, ku lueel yen, cï bɛ kor yen. Ye wo ŋö looi, wo Nhialic gam, ku la jël. Ye Nhialic tïŋ. Ke rou, piny abï bɛ run. Ŋɛk abï nɔm nɛ̈ŋ wënden ye tɔc thïn. Këde diäk, alɛ̈th ke cieŋ abï wo lëu. Këde ŋuan, nhiëër abï tɔ̈, bäny abï tɔ̈, piath ë gɔ̈r abï tɔ̈, ye wo Nhialic tääu piny akɔ̈l manyïn. Abï cï dɔ̈ɔ̈r abï tɔ̈ paan Junub. Man abï liu. Të cï man dɛ̈t ë cɔk. Të cï tiɛɛl dɛ̈t ë cɔk. Ku na kueth kɔc, kɔc aa daar, kɔc aa määr. Ku Nhialic kueth kɔc, ku kɔc kuɛth ë cɔk ku jɛt. Ku kɔc röt nhiaar. Jɛ Nhialic dït. Cɔk ku kɔc kɛɛr. Akökölda, wo kɔc cï jam ke raan cï wec. Aye lueel ye të gɔ̈k cï ŋɔn ë nhial kën, aye lueel, "I love you, I love you too." Cïn tëde. Jɔl wël ke miɛt arëët. Na la kɔc baai,